pustis de s'apretziamentu de sa prima editzione publicada in bator episòdios in Lanciostory Dago torrat a Sardigna. Custa borta però chin unu libru, su nùmeru otanta de Dago Tuttocolore, volume de sa sèrie I grandi fumetti Aurea. Su giannìtzeru nigheddu famau, naschiu dae sa pinna de Robin Hood in su millenovichentosotantanoe, torrat chin s'ascusorju de Barbarossa, chi tràbicat in su capu 'e susu de Sardigna. S'addòbiu de Dago chin S'Anaga acuntesset intre Tàtari e Portu Turre, s'Asinara e S'Ulumedu, locos chi su tataresu Gianluca Piredda, s'iscenegiadore de s'episòdiu, connoschet bene. E semper Gianluca Piredda firmat peri sas àteras duas istòrias de su libru. In Dago tutto colore est de importu mannu su traballu de sas professionistas fèminas, sa disinnadora Silvia Marino e Marilisa Cotroneo chi at traballadu chin sos colores. In sas pàginas de su libru però b'est un'àtera protagonista fèmina, unu personàgiu istòricu, Gràssia Anasi, su personàgiu principale de su contu L'ebrea errante. Anasi est istada una de sas fèminas prus importantes de su Rinaschimentu, fintzas si a banda de unu retratu suo fatu dae su Bronzino, sas testimoniàntzias arribadas a tempos de oje non sunu medas. De issa ischimus chi fit un'eredera naschia in Lisbona in su millechimbichentosedeche, chi aiat biazadu in Europa e in Occidente pro riscatare sa màzine de sos marranos, sos ebreos pissichios ca si fin convertios a su cristianèsimu pro fughire a sos ispagnolos. Arribada a Venètzia, l'arrestan e dae cussu mamentu cumintzat s'istòria ideada dae Gianluca Piredda pro Dago Tutto Colore, ue si contat chie at a èssere Dago a la liberare.